mamma mia certo so botte del computer cose strane come è bello far l'amore e dare bibbia in giù è il gabbo di notre dame è entrato oh vabbè è lì un testamento fa te eh aspera non so che cazzo devo fare abrasima hai fatto senti male la zanzara prima la sentita parezzo con vita dal patrimonio parezzo te ce devi far portare a cruciani mi sento male pensa che dirò che dire che stai a fare molto bene molto bene sono male sono male basi mi ha preso l'infatto il primo ma io volevi dire a quello del prima che stava affermato ma non gli potevi dire che fai come cazzo te pare te base scusa è che io lo dico è che non si sa che così lo devi sapere no perché lo devi sapere basta cosa te stiamo a posto eh lo so io lo so bene ti preoccupare ma che c'ha a cappatoio fratelli mi sono usato tutti no c'ha la ferpa tranquilla vabbè ti trovo bene ti sei ricchiappato oggi due settimane fa stavi peggio sono contento che funziona la terapia te che ho la terapia intensiva te che ma questa è il metadone certo io conosco lui tu usci la maledica piano ti ricordi come stavi Gabriele quando le ricordi di me o no mi ricordo o no questo è il metadone vabbè non ti preoccupare fratelli sono contento che sei bene te sta bene la famiglia mamma è contenta che te sei ricchiappato che c'hai una brutta dipendenza te lo dico io ma al pisello al pisello no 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 sono cose serie queste brasil ma no ma mo perché lui io so come funziona sei ascoltato però non gli dimo così perché il psichiatra cambiamo discorso perché sennò gli vengono i brutti pensieri gli hanno fatto tipo il lavaggio del cervello c'ha troppa la faccina pulita vabbè Gabriele insomma ti ricordi che bello il mare immagina adesso il mare capito la spiaggia il mare le onde in Germania da un anno e mezzo davvero a dove lo so a Berlino è convinto è convinto dite chiede sì dite chiede sì a Berlino ma stazzita vabbè dai sì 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 ok ci munite ti salivià dai stai pure simpatico guarda che horario hai passicco ogni sei ore a partita da mezzanotte davvero ma sticchere magnesio al massimo di magnesio tu del magnesio sei pippato guarda qui lo sai come brucia a Berlino a Berlino che dici così questo c'ha appena uscito c'ha appena uscito qua a Berlino stanno totalmente tanto fuori che te la portano a casa sì è Sarturco Sfidipezzo c'è Sarturco che è bravo Sfidipezzo bravo Sfidipezzo che ha la bicicletta invece di un'ottima veduto veduto come stoccando in una piazza così frate famo Sfidipezzo oh no just it just peep già no just peep just peep just peep just peep just peep babbo Gabrielli oh te volevo dire una cosa Jack la coppia con sei che a parte quando non dorme fa troppo ride parete Paolo Bonolis e Berlino e Berlino e Berlino e Berlino e Berlino e Berlino con una protesi con una parete grande sei babbo Gabrielli salmi bene continua con la cura se li sentimo durante due settimane sì continua col canale che va alla grande però il vettore tagliata la barba continua col cazzo ah non vediamo canale ciao bello sì sì cura te la un pochetto però la barba ma perché non sono tutti belli e curati come te Brasi eh beh io c'ho un segreto fratelli mi vuoi sperare a tutti io io c'ho anche mia magica frate vediamo se entra qualcuno di nuovo perché sono sempre i soliti allora mettiamo se una cosa fammi gli scherzi vai chiamiamo qualcuno vai no a me non te l'ho mai bloccato il telefono Brasi a me ormai in altra volta la protezione antispam mi è nata su whatsapp ho bloccato no no non basta dai numeri non so che basta no non basta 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 la vera 334 75 45 963 chiamate ad ogni ora no non basta non basta ma io non c'è la chiamare ma chiamiamo qualche qualcuno ma io dico ma mai essere ho mandato qualche foto di qualche bel culo capito niente tutte cappelle tutte cappelle il cazzo mio mamma mia ah raga entrate manda il link no sto manda ma che sa manda ma che sa manda sa boh no sempre i soliti sempre ma i soliti idioti i soliti idioti i soliti idioti i soliti idioti ah brasi eh se è Beethoven no oh fran com'è tu ho posto beh 27 ieri ti ho donato 3 euro ti voglio bene grazie è bello eh ma sono pochi però io sono quello che c'è in tasca vai bene di dove sei di Pisa vicino Pisa quello fan sempre si che mi scrivo quasi sempre sinistra non mi risponde mai ti voglio ti voglio un bene dell'anno ti voglio un bene bello va bello mi che sta oh ben dove ma che sta a fare dove regà entra me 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 che mi ha fatto il bene a c'è mamma mi sai mangiare il cervello proprio si fortissimo forte oh io già forno a me soldi andato no agere ma mica sta solo a lungo il caso sta solo si si non è ho messo la musica non c'è nessuna mamma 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 voi a me a me a me mi piace la musica classica a me mi piace la musica classica eh si è fatta un orario qua oh di nuovo Gandalf sono sempre i soliti ma com'è ma che so timidi la mamma tua sempre i soliti 1,3,5,7 nei miei jeans lei mi succhia solo i dick seguimi in diretta a twitch algero è una bitch la mamma di algero pronta dottoressa si sono in diretta abbiamo un nuovo paziente abbiamo un codice 747 è d'urgenza grazie ragazzo da dove mi chiami scusa da dove ti chiami chiudi chiudi che questo ci vuoi esce che paura lei le bucchi belli raga ma chi è ma chi è visto la vita non fanno mi fanno via che ha fatto ma e ti chiama casa e ti chiama casa ecco vetti io come fa vedere che sono troppo brutto che dici a Brasile tutto bene padre lì stiamo a sbagliare la giornata ma questo che dice sto scemo ma che dici a mano di come è brutto vuoi fare pippo franco ma che vuoi fare pippo franco ma che vuoi fare pippo franco ma non vedi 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 che vuoi fare pippo franco Sì, secondo! Che stavano a fare la pizza a mezza la rotonda? Ma te stai a cittasare l'ultimo! Ma che è gelato? Ma che è gelato? Ma da che tipo che sei? 1,3,1,2 che dici? 1,3,1,2 che hai detto? Frate mi sta a far guadagnare, dica la verità 1.000 euro al giorno che sta a far guadagnare Ma che è gelato? Ma si, se è gelato! Che ha cagato sul balcone quello? Ti ricordi? Una volta che abbiamo accompagnato la piada lata con l'amberti Amma mia, sei cagliato! Prego, ti ricordi! Ti è desì, a basì, ma ti tocca dire sempre desì E' come a parte l'onera, ti ricordi per te la piada lata Sì, sì Oh, a presì, ma fai di pure la reputazione Eh, fratello Fai di pure la reputazione con quello No, no, per sta a far guadagnare i soldi Fratello, ti dica la verità Con quella faccia gli fa guadagnare i soldi Ma non sta a guadagnare sulla... Mi fai una palla da schifo, li portati La palla da pugni, i miei portacci A tutto il sozzo del schifo Eh sì, mi odia, no? Questi mi fanno la pelle, se mi vedo, no? Sì, sì Grazie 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 Ma perché non ti metti i nasar cicci al culo, te? Oh, con lui Aspetta, aspetta Chiama un po' quel chischiello che ha detto Perché fate la diretta a mezzo... Falò un attimo qua Eccolo Mamma mia E' lavoro mio questo, fratello Ma che c'ha una caramella addosso? Si mettiamo a Pillate E mi dice fa la diretta con me Ah, faccio pure con Pillate nella diretta Ma no, mi sa che è morto il Pillate Ah, basta che cazzo, me frego, lo risuscitiamo A me basta che lo fai, mio fratello Capito, fratello? No, ma te la fai con Pillate e te rispetto più che la fai con Pillate Ah, ok, e invece non mi rispetti così? Mamma mia Cucchietti che c'ha qui? Ah, non te conosco, non mi conosco Ah, non mi conosci? E' meglio, me sa che non mi conosci Ah, chi? Sei zombie, sai? No, bravo, no, parlo di lui Ehm... Ah, ecco, bravo Allora, non mi dico perché fa la diretta Perché la diretta la faccio con chi cazzo mi fai Ma che è, l'ultima morte del cadavere? Ma parlo pure dell'altro fischiello Ah, parla con l'altro fischiello Parla con me, fratello Ma questi ce la fai di suscitarli, brasil? No, io faccio 9 sangi al mese io faccio, fratello Io non sborto niente Io guadagno 9 mila euro al mese a brutto ritardato Io non sborto niente Hai capito? Ma risposto niente Ma io non sborto niente Io faccio 9 sangi al mese, fratello No, ma rifiate proprio No, rifiate proprio No, rifiate proprio No, rifiate proprio Questi 9 sacchi di monnezza, manco 9 sacchi di monnezza, ciao Sbortate A me si, ma dico Ma quelli di prima non ci facevi a farli risuscitare Adesso quest'avamo L'ultima morte del carattere Ma rifiate proprio io Mica è stato a farla Io ho 40 anni a brutti ritardati Mamma mia Brasile si è arrabbiato in questo momento E' giusto però L'hanno minacciato Tra virgolette Ma hanno fatto un boccino No, ma hanno minacciato Gli volevano fare una fellazio al brasiliano E lui ha rifiutato in modo dolce e suave Dai, io vado Avanzi un altro Vai Ma ripeto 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 Oh Buonasera Ahci Che ha fatto? Ha stappato la bottiglia Ah no Quello era contento scusa perché l'hai levato Quello era contento ci ha sposciato pure la bottiglia dei moè 30 euro e vai Ma perché va dalla diretta con sta gente? Ma fatevi i cazzi vostri Ma che ha fatto questo? Stava a vernice a casa e si è sporcata la maglietta Ma quanto sei brutto? Mamma mia Madonna Sono stati da solo, è sicuro, questo si è quotato da uno Algerò, c'hai il buco del culo come i dilattatori del tuo amico Finocchio di merda Questa pagnottella, da Mamma mia Quale pagnottella? Magna te la pagnottella Vatta a mangiare la pagnottella Ti spaventi, Brasì No, Brasì, sai del braccio come il cazzo mio, Brasì Ma te me lo succhi il cazzo, Brasì Ma guarda il braccio, che c'hai? Che spalla c'hai? No, ti spaventi Che se te le spaventa la bomba? Spagli della tua, coglione Vatta Vabbè sì, stai attento che questa sennò devi fare da sussicadente a casa Madonna mia Sì, sì Stai zitto, finocchio di merda A me piacciono gli ortaggi, sinceramente Ragazzi, non si dicono queste cose Non si dicono Ma bene Oh, adesso mi tranquillisco Effettivamente sono bianco come l'ortaggio Che tu hai nominato Eh, giustamente Sì No, voglio fare un incontro con Algero, bra Con Algero, cambia Ma che bordini incontro? Gio, voglio Vinci facile, Calgero Doppia vanna te le faccio Un po' in bocca e un po' in culo Eh, stai giocando Stiamo giocando Sì, ma anche io Pari il pippo fracco Lui pari il pippo fracco Mi dissocio Mi senti che questo è mio padre Ah, beh sì, mi sta insultando così Fermo No, no Mimodi quello che te pare Mimodi fio da una puttana Che son fame Ma non mi dica che questo è mio figlio No, no No, infatti Non vorrei Che faccia da culo Senti, io mi volevo raccomandare Su una cosa Non fa mai uso di droghe Non fuma E magna tanto Cerca di mangiare tanto No, perché altro Se li metti con quel naso Lì ce l'ho letto È nata a serata Con questo naso facci i ditalini Pancordio Vabbè, vabbè Ma manca la pasta Fai di ditalini Ma stai giusto te Faccia da culo Te scherci la pasta da qua Dici, di ditalini Ma te c'è il naso storto Ma guardati Ti pigli le cascate Ti pigli le cascate ogni giorno Quando esci di casa E cascate Devi far sciogliotar cazzo E cascate Ma stai zitto va Va boh, vede lì Va bernice a casa Dai che è tutta bianca Ti fa nera Vai Va a passare un luo Mamma mia Mamma mia È secco fracido quello Guarda che una vita N'aveva mai visto così Uno Uno così secco Che se sta soffia il naso Sei bello Non ti preoccupare Dai Ah ma sono live Oddio Senta Dovrate lì Dai Dicci tutto Roma Nord Convento Roma Nord No Ma manco troppo Manco troppo Tipo Vai Vai Vabbè Di cazzo Ma poi guarda qua Mi trovo sotto casa Ma che te c'è Non ti preoccupare Ma manca i guardi A te sotto casa Bravo Dani che zona sei Eh Battistini Dovrebbe Ah vabbè Vabbè Comunque Arcea Mi fai ammazzare Da erisato Te giuro Io A me Quello Io posso fare Un attimino al serio Senza essere A me Quello mi fa ammazzare Ma San Briagoci Fammi sentire Fammi sentire Aspetta Ma perché sei rosso È interessante A genere Posso sentire Vai Ma sai perché Perché la gente Che te viene a soltare Cioè non capisce Che tu stefa Il personaggio Che entra Un attenimento Perché più ti insultano Più te alla fine Ci guadagni Giustamente Quindi la gente È proprio stupida Cioè tu sei un fottuto genio Tu sei un fottuto genio Ah c'è Nessun briago Dammi retta Fate lì Ma magari stai un briago C'ho un cazzo Una bottiglia Niente Prova col gas Tanto bocchettate Davide Annaggia Ma sai che mi ha fatto Ammazzare Il giorno Vanno chiamato Il coso Vanno chiamato Il trazzo Il trazzo Il trazzo E' come la pesa la voglia I tre di notte A Brasile E l'escort Incessavano Che tu fa Ti ha fatto il trance E che tu fa Rossana Rossana Come le caramelle Oh a te Ti piace più all'omberta Lo dico io Che tu fa Sotto coperta Mi piace più all'omberta Che se faccia venire sui piedi Che lì hai detto Eh quella È per versione mia Però mi fa Di queste cose In diretta Fammi il favore E Brasile Non lo sapeva No Non lo so Che va per trance Non lo so No Non va per Oh e non è su Ma te chi Ti ha detto Che può essere Che in cesanato Chi usò la diretta Non ho capito Chi te ne dà Ste certezze Ah Ti piace Il ciamolo Che a parola E' quello dei fiume Mi piace però Che è poi E' anche per la pizza E' certo No Ho donato un euro Oggi Guardate le donazioni Stiamo vita mia Sei unico E mi ha dato un euro Tornatura Ma che mi ha offerto Il cappuccino Tornatura Ma anche l'altro Ti ha donato 5 euro Se vedi Dove oh Prima Di inizio Oh Fai gotti Che posto è il cavo Fa tutto sul quadernino Se capala Se certo Tu segna tutto sul quadernino E lì Insomma Come funziona A me te ne preoccupa Che tu non devi seccare No Io Io Continua a star bianco Ti va a seccare La pasta Che a casa Continua a star bianco Buonanotte Ciao Bello Bello Continua A rimanere bianco Frate Facci I fanno risolto Ora funziona No Funzionno ora Era meglio Quando stavi muto Dio Cristo Mi sentite Ma te sei veramente Geppetto Fermate O zio di Benigni Sempre io Sempre O zio di Benigni A 70 anni Però va Dici No Muoio prima Seguro No Dicevo Ma speriamo subito Anche Dicevo Brasi ma Apparenzo Ti saluta E Stasera Non riesco a capire A chiasso mio Questo Ma uno brutto Proprio Però E trombo più di te Perché guarda Ma io Questo fisico E' quella faccia Il merda A essere onesti Ma a me Mi importa una segra Perché intanto Trombo la mia Mi basta No no Ma io pure Trombo la mia Ma la tua De mano La tua De mano Federica Dico Trombi La tua No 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 La mia Donna La mia Donna La tu nonna Ma li mortacci Tu a te Sozzo Al massimo La tu nonna Al massimo Ma secondo me Ma manco San vita La tirata fuori La tirata Quella Quando te sei in culo La scongelo Ce l'ho nel congelatore La tiro fuori ogni tanto Gli è da una scalata E t'ha in culi No No Per cazzo In cesto col cadavere Un cesto Un cesto col cadavere Un cesto con Gianni e Pinotto Ma mario Questa si beve il Chinotto Ma io lo tengo a posto Almeno con una birra Voi via subito Ma mario Tu devi fare firme con cosa Ah sì Era meglio che eri sordo Te Pure muto Parlari così Si devi parlare così Era meglio Sotto muto Mamma mia Dico Stai certo Che devo dire Comunque Ma io voglio capire Il Brasil Ma il Parenzo Ti piace o no Il Parenzo Io mi ho un culo La notte La notte Ho appena attacco con lui Il Parenzo Mi ho un culo E che fari Il bravo cristiano Il bravo cristiano Parenzo Ognuno di noi C'ha la sua parte Ognuno di noi C'ha il suo personaggio Comunque adesso è allucinato Fratelli No Te che Te che Te che Ma Ti fa un tigio Ma lo scureggio Mi te spezzi Se è buono Ti andrà la cameretta Ma tu c'ha la lettina Per questa piazza Tu c'ha la lettina Ma tu c'ha la cameretta Comune le cassini Non c'ho manco una finestra Sono in un bucho Qui c'ha la manca il letto Vabbè Un letto ce l'ho Almeno un letto Mamma E che vuoi Ami letto quello Ma quanti anni c'hai? Come? Quanti anni c'hai? Ho 26 Ma tacci tu Mamma mia Come? Eh? Con chi fin Eh Con la mia mamma Non c'ho un euro In dove cazzo devo andare Ma parte Se vedi che c'hai un euro Ma te Se vedi la mia mamma Ma non è quello il problema Adesso ti Ma tu dormi Ma tu dormi lì dentro Dormi no? Eh vedrai Oh è questo dalla vita E questo mi prendo E questo c'è Appena divento Diventassi un influencer come te Appigliano per mi dare Avrete lì Avrete lì Aspetta Avrete lì Te faccio comprare il letto nuovo Aspetta Magari Tiè fratellì Con questo devi comprare il letto nuovo Io non sdegno Se tu mi regali roba A me mi fare il vero Tiè fratellì Questo è per te Aspetta Ti faccio comprare il letto nuovo Aspetta La compravo La compravo Il marocchino fuori casa La compravo Il marocchino Questo fratellì E sta sbagliando Fratellì La c'è basia Questo Amo è andato in depressione Non stavo a scherzare Non c'ho un euro Io ho 26 anni Non stavo a scherzare Mamma mia Santissima Con la mia mamma Pietralata a bici Questa è roba mia Direttamente da pietralata a bici Dagli è mostrone Dai è bella Sì Ma fatevi vedere Però fatevi dai Dove stai cazzo Dai fatevi vedere Oh Ma perché Ma perché mi si attiva la fotocamera Aspetta Aspetta Com'è stagher Com'è stagher Devi Devi ruotare il telefono Che deve ruotare il telefono Ma che sa di questo Fermo Oh stai in situ Mamma mia Santissima Oh Arbia ma chi cazzo ti sei preso Quando va Ti fa tirata proprio Sì sì Di fronte a te A bugiardo Ma davvero Te giuro Perciò Mi dà la finestra tua Sì sì Mi dà la finestra tua Con la luce accesa Ma davvero Mi sta a dire Ma quattro Il brasiliano Lo prende dentro Lano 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 Guarda che buon colotto Un buon colotto Oh vabbè Ma mannoia sto pietra La tabiccio Non salite manco un faccio Ma che mani Vabbè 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 Ma come te gatti Sì sì Io Io Emanuele Ma vabbè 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 Sì A parte Il sorca morta Siete Dei grandi Vabbè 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 Ciao Ciao Ma devo far tenere il fotomontaggio che io ho fatto Ma sì Ma che assurda Regà Vabbè Vabbè Mamma mia che ha fatto questo Papà Ripeteli Ma no Dei Dei Ricordi Dei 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 Chiun Sì Jim Jim Carri Oh Ah Cosa G G Culo Ma C'è Jim Eh ma Sì Che Po Brutto Eh Ah Gim Ma Te Vinci Facile Contro E se Hai un occhio che ti manda a fanculo Vabbè Ma andando se è uscito da paranormal attivi di te Prese il tuo posto Ma che t'hanno evocato che la tavola wish a te oh Mamma è Mi pare uno spirito lì mortacci tua Ma dire tu ho dasso un po' de spirito accenni la sigaretta e batte No Ma no via oh questo è matto che non lo vedi Se sta da fuoco in diretta butta butta via butta via Se sta facendo Hai visto Come sta da fuoco Eh ma che sto hai buttato lo spirito veramente E sto sta facendo accendino Ma che sto da culo su da mettere lo spirito Mamma mia Ma che sta Sta guidata la Ferrari questo Hai visto Giusto sulla play però te oh Hai visto fra Sì vedo vedo Che dite ragazzi Ah vite che hai fatto Vite cazzi prendi Sambriaco e poi ti fa scopare No no me ti scopo tu madre Semplice semplice A Brasili che dici fra Tutto a posto Sei un grande fra Grazie grazie Mirai quel coglione di 1727 Attacchi lo attacchi una la volta No vabbè sa che pure Quando parla sembra c'ha due palle in bocca Ma pure il castaculo me sa No quello là No dai lo risparmiamo Guarda è meglio avere le palle in bocca Che il castaculo Broca un attimo la pre Fratelli parla con noi Che dite no io Ti sei lavato i denti stamattina Sì E perché la faccia non L'accoglieri ti sei lavato No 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 La faccia una settimana fa Stavo a posto Eh fratelli Quella lì troppo So vengo da un paese vicino l'Aquila Rocca di Mezzo Lo conoscete La Rocca di Papo Alla qua roba là No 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 Vicino a tu ci stanno gli impianti sportivi Ah pensavo gli impianti nucleari Perché sei uscito un po' strano Ma bravo non ti sei visto Con tutto quello che te bombi Marco Dio Sì Io manco tu madre mi bomberai Fratelli No no Sì Davide Perché com'è No no La miss è bombastic Sta calmo E' meglio avere una bella mamma Che avere uno sgorbio di mamma Ma se poi esce un filo di merda Come te Mico Non so quanto serve No no Ma allora Non sei filo di tua madre No no Sono genetica pura Vatti a fare esami del sangue Fratelli Se dici che è bella tua madre E' quella la prova del 9 No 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 Vabbè ma mica per niente Io mi grazie più che analisi del sangue Io farei analisi durina Fratelli Perché mi sa che qui Dico Che te sta a fumare Fratelli No una sigaretina E' il filtro se sta a fumare Vabbè No guarda C'è rimasto un pochino No Fino a fumare il filtro Fumate pure quello Tanto te ormai resisti a tutto Ha resistito a Cernobill Resistito a tutto Amica come te Ah vabbè dai Vabbè ragazzi Io vi lascio Abbiamo inquadrato il soggetto Ti saluto Faccio un bacio a tutti ragazzi Mi raccomando vince la play C'è capito C'è capito a capri ora Arriva a primoro Registra un po' di musica C'è No E con quel microfono Vuoi una piatta e mezzo Che vuoi registrare Fratelli Stai un decennio a capri ora Per microfono che Dalla track star No no Che non Sassito te la coglione Ma che vuoi A me che microfoni Che so Quello è da track star Questa una piatta e mezzo No Questa è audio tecnica Fratelli Pensate ancora più merda Ma è in imitazione Deve rodata a track star Guarda che conta la qualità Chi ci canta sopra Chi ci canta sopra Sicuramente De tanto Cantico Un attrezzo Ma ciuccia Merdic Babbo Fate lì Siamo bene Mi raccomando Un piacere Cerca da riva primo Almeno là Almeno Si vede voglio in perno Sei un grande Bella ragazzi Ciao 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 Siamo in Shadowban Capato? Non so Adesso che Capato? Ragazzi Vi vogliamo far Invitare in diretta Vogliamo Ci teniamo La vostra partecipazione Perché Io e il suo brasiliano Vi stiamo aspettando Treno in arrivo Al binario 17 Che abbiamo un numero In comune Babbo Io ce l'ho qua Ma come in me 17 Io Io sono nato 17 novembre Di venerdì No Ma non ci posso credere Allora siamo 17-27 Brasil Io sono nato il 27 E che c'entra? E che c'entra? 17? Oh Adesso è 17 Io sono 27 E poi E poi 1 più 7 fa 8 Più 2 è 10 Più 7 è 17 Ritorno al numero Quanto fa 1 più 7? Oh 17 1727 Si siamo Mi separati 1 più 7 Più 2 Più 7 Il totale è 17 Capito che roba Mamma mia che roba E te li cacciugati Ce l'ho una storia Ti raccontava Però Ma se no Si mettono a dormire Questi Ah si Ti racconta Dai Ti racconta Aspetta Aspetta Mi sei stacca Mi senti bene Mi sei stacca La dentiera Mamma mia Sa capire Matteo Ma di la verità Ma c'è un apparecchio Sul palato Voglio capire Do se ti incassa La lingua Pura Sono anni Che ti racconta Ecco perché Parlo così Lecca un po' De più la figa Fratelli Lecca De più la figa Calcola la lingua E' cortissima La mia E' corta Ah si Era corta pure E' la mia Forza De lecca la figa Fa qua così Fa qua così Fa qua così Prendi su Sto cazzo Dai Io mi dà Certo Lecca la figa De più Acì Preventi Te stai allenare I quali Quei muscolo Guarda Io lo so di Oh vabbasì Ma che sta Fa l'escort 3 3 4 7 5 4 5 9 6 3 Chiamate brasiliano Lei le bucca Però che cazzo sei Acì Che ha fatto Oh De via Tronata Invece Sì Ah Sì Do stai Fammi Il po' Vede Sta menti o dice La verità Brasi No La fammi Vedere Ma che Palazzi Sono Sì Sotto Il barbiere Ma che Cazzo Sta Vede Ma davvero Che sta Dio Sì Do stai Il barbiere Fa Il po' Vede Oh Quale è Il barbiere Io pensavo che erano lenti a parlare Di forzare che è lento Ma questo c'è proprio fermo Ma ho il co2 Ah tu stai Stai nel sepparco stai Sì Sì Che sta Andando a vedere La diretta Dalla sua Porco 2 Va dire La maglietta Cigalù La maglietta Dai Facce Il tatuaggio No Vado Vede Su Instagram Questi Se fanno Ermaori Lampetto Vogliono Fai I guatti Sono Sempre I So Dopunque oggi stavo a dormire Stavo a sognare di stare in diretta Mi muovevo tutto nel letto Ormai il problema è diventato Ormai vivo per fare le dirette Oh vivo per fare le dirette A Brasice Credi Me le sogno pure nella notte adesso Sogno di stare in diretta È diventata un'ossessione ormai Non gliela faccio il più Sono diventato tossico delle dirette Mi dici una cosa Sa che Dimmi Ma io Lo risallo Perché non è una cosa importante Lo devo installare e basta Sì Lo devi installare e basta Hai fatto il backup Ah beh sì Non sono stato io Te giuro Ma mi l'ho fatta Oh Fammi fracico Che sono stato io Sa che è de merda Che è stato Lo sa che Non è stato io È stato È stato A Brasice Ti spiego com'è nata Lo sai com'è nata Stavo a chiamare La gente mi diceva Chiamare Brasile Io ho fatto così un attimo Ma vedi è sfocato Non si vede In quel secondo che l'ho fatto Oh ma te lo Ma mezzo secondo Te lo giuro Mezzo secondo Mezzo secondo Io non so come hanno fatto Cioè che cazzo Stavano così Stavano Flippati Stavano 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 Ho capito Pronti per E' una minaccia Quella Dici la prossima Che toppi Ma che è Cicchi robot Mamma mia Ciao Brasile Ciao Mi hai riconosciuto Chi sono Quello che stai Briana No Ma gli manca Nita tu agita Quale Vito rindizio Vito rindizio Vito rindizio E Clusa Papagani gang Papagani gang Papagani gang La fascia De Ulche La De De La Scilia Quelli che rubano I macchini Ma com'è che tutte I maschili C'avete Che serie Tutti brutti Noi abbiamo Noi abbiamo Massimo rispetto Per il Brasile E non ce lo toglie Nessuno dalla testa Massimo Rispetto Rispetto Per il Brasile Magari Gink Invece Algero Per te Guarda Che c'è la testa Da papà Algero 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 Per te C'è solo la Minca Algero Sei un pezzo Di merda Ma com'è di capelli Sto bassardo Vuoi vederli i capelli Vuoi vederli i capelli Algero L'Algero L'hai i capelli Mamma mia Vede lì Ti è tenuta troppa La roba in testa Ti ha fatto casca tutto Algero C'è i capelli Come i tuoi Solo che io Gli ho lasciati Un pochettino Più lunghi Algero Come i tuoi Solo che ce li ho Più lunghi Oh senti Ma non vedi Che questo Mi sta a far Fattu palle E dai Coppiano Sì Le pure Allie Eccolo Non è Non è Non è Non è Tutto a posto Punto Tira la faccia Non farei Vederli i capelli Non c'è Fabio di capelli Avvicinate un po' De più Facci vedere Facci vedere La cappella I capelli Mi fate morire Oggi ho scoperto Pure Uno Sette Due Sette Il taglio Oh buongiorno Vedi lì Meglio tardi Che mai Davide È Dei sedi Oggi Voi Mi sto a vedere Tutti i video Su youtube Mortacci Come Fai tagliare E' Confidenta Fatto male No No In diretta Come no Tu ti fai Vabbè Vabbè Comunque Seguo a tutti Siete grandi Di sede Tranne C'è qualche soldo Però Frate C'è Sarà Lì Sarà Lì Donate I Donate I Cosi E Pizze Mamma mia C'ha fatto È l'una È l'una Donamo La lingua pure Arsache Che gli manca qualche centimetro Gli la mettono Nuova Ma pure qualche centimodo Dei mistero Un po' Cazzo Lui c'ha sta teoria Spiegagli un po' Teoria tua Qual è Senza Cazzata Dì un po' Qual è la teoria Che di naso Bondo E il cazzo Sfondo La teoria tua Era diversa Che la bellezza Che ti manca È stata restituita Nei centimetri Di cazzo Sulla bacio Sulla bacio Alla scuota dito Esatto Esatto Oppure sarò brutto Sarò racchio Ma c'ho il cazzo Che è un bacio Però non è il suo Esatto Minca Sempre i soldi Si sono Dunque C'ha fatto Sempre i soldi Si sono Ah Raccontate qualcosa Dai Che ti faccio Raccontate qualcosa Ti posso raccontare Una barzelletta Se vuoi Vai E che barzelletta Ti racconto Vabbè Ti racconto questa Allora Stanno in Spagna Vedono fuori a sto ristorante Palle di toro Due italiani Fanno E mangiamo Se sei palle di toro Entrano dentro Si mettono seduti Ordinano Se due palle di toro Aspettano un quarto Dura Dieci minuti E fa Oh la cameriere Ma se palle di toro E lo fa Ecco Muori Prende Arriva il cameriere E porta il suo passoio Con tutte le pallette piccole E questi I sti italiani Le fanno Ma non erano palle di toro E il cameriere Le fa E non muore sempre toro Anche torero Per questa Raccontate 10 euro Ma ti posso dire Mortio O c'è bandeno C'è bandeno Ah io ci ho provato A Brasile Mamma mia Mamma mia A Brasile Comunque vogliono Di scherzi Di scherzi Di scherzi Ma tu sei lo scherzo Dalla natura Fratelli E quello lo so Ah lo sai Che sei lo scherzo Vabbè però Vai Che fai O Sono sempre i soldi Li posso mettere a stecca Però sono sempre i soldi Ma se potremmo Ma su un bandiretta Che cosa fa Vabbè Io ci ho provato Se facciamo una pipa Ma per uno Per forza Una certa Dai regà Fate le domande E noi rispondiamo Dai Fate le domande E fatele pure le risposte E andatevene a casa Però pure Nel frattempo Che spendiamo Qualcun altro O Partiamo Nel frattempo Anche Partiamo Alla prossima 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 Alla Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla Alla prossima Alla prossima Ma come Ho portato E non cambio Sei vuoto Alla prossima No E' come Alla prossima Cento E' come Alla prossima Ti sto Sei Bill Oh bro Lo sai Alla prossima Lecca Alla prossima Alla prossima Anzi Ah Adesso Hai capito Sì? Allora E' come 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 E' come